Hmo no peb mus nrhiav ntses noj na. Ub, tau tej tus loj kawg nkaus li. Nws tshaib tshaib plab yawg, nws yoo yoo ib hmo no nws tshaib tshaib plab os. Sawv daws saib na, Paj Lawj, Npis Toj Siab, Npawg Noov, peb kwv tij peb mus nrhiav ntses noj. Lawv tus loj tus me, tus twg yuav nqhis tus me los yeej muaj, tus loj los yeej muaj tib si. Noj hom twg los tau tag nrho na. Zoo nkauj tiag tiag li. Puas mam li tsawg lus ob yawg? Rau lus muaj los? Saib, ob yawg hais tias tsis zoo siab li, tso rau lub phiab me na. Muab pauv kiag rau lub loj loj no tau kiag ib nta phiab ntag na cov yawg na. Yog leej twg xav noj no tag kis tuaj, peb sawv daws noj na. Ua i, tsis tau luag ua i li yog. Saib nej cov phooj ywg na, tsom deb deb rau nej pom xwb, tej zaum nej xav tias tsis ntxim qab tab sis los tsom kiag ze ze nej cov yawg na. Zoo nkauj tiag tiag, pas ni pas nais, ntses tuaj kub ntses tuaj kaum los muaj tib si. Pas nais pas ni pas fej, pas qhob qau daus muaj tib si, cov no ntshe tag kis tsis pub poj niam phais. Rau qhov ntses qau daus xwb. Rau qhov ntses qau daus xwb. Yog tias lwm yam ntses ces cia poj niam phais tau, cov no ntses qau daus xwb ces. Ob yawg lub phiab tom koj tseem tshuav ntau thiab los? Los xov noj pob zeb tib si na. Lub pob zeb ko yog Paj Lawj koj khaws los kuv na. Zoo nkauj tiag tiag. Paj Lawj, ob tug pas nais koj loj kawg yog? Loj, loj kawg li hos. Pas nais pas qhob los loj ib yam nkaus. Nej saib, loj tas tas. Loj tas tas. Tus no los ob tug no loj kawg thiab. Pas qhob. Tsis tas ntawd tseem muaj ib co uas nrov nrov qab tais thiab xyov yog dab tsi. Cov yog na, cov qwj no yog ib hom qwj uas ntxim qab tshaj plaws na. Hais cov qwj no tso nws ib qho. Twb pov pawg lug no ne. Zoo nkauj tiag tiag, txhua yam muaj tab sis pas tas kuv txhom cov kab dej tib si na yawg. Lawv iaj tib si nrog na. Muab tus iaj ntawm koj los saib saib mas. Cov kwv tij, txhua yam ntses muaj txhij muaj txhua li na. Tus no nej hais yog ntses dab tsi thiab ne? Ntses cua nab na. Iaj na. Yog lawv iaj ntshe tus, ob tug los. Lub caij no yog caij ntuj no lawm ces tsis tshua iaj, yog tsis tshua tawm na. Lawv koob cw tib si na. Koob cw tib si na. Tus no koob cw tiag tiag na. Peb teb chaws muaj cov cw me me xwb na. Tiam sis cov cw no qhia rau nej paub tias qab tiag tiag os. Coj los ua cw nyoos noj es cov cw cuam nti nti na. Qab tshaj plaws kwv tij. Thooj nkaus li Paj Lawj lo lus hais ntawd ntag. Paj Lawj, nej mus ho ntev mam li los na, es tau ntses ntau npaum ko na. Peb mus thaum 8 moos, ces tsam no 11 moos. 3 xuab moos yom. 3 xuab moos. Ub, 3 xuab moos tau ntses npaum no kuj Zoo mus kawg thiab cov kwv tij na. Ob yawg rau siab ntso khaws ntses ntag na. Tsam no twb yuav txog ib tag hmo thiab os. No kawg nkaus li tseem tab tom los rauv taws lub qhov cub ntxi pliv nrad. Yuav nte taws kom sov me ntsis tso mam pw na. Phooj ywg na, qhia paub tias tsov tom paj lawj no mas nuv ntses kawg tiag tiag li na, tsov tom paj lawj los tshua ib npaj mas ob peb tug. Nws mas pov kiag kab rau hauv dej mas txawj ntxias ntses tshaj plaws. Ntxias hluas nkauj los ntxias kawg tag npaum, ntxias ntses los ntxias kawg tag npaum li, tsov tom no xyov cas yuav mus ntse tag npaum li. Yeej tsis tsawg npaum cas li, peb cov ntses os ntau kawg nkaus no cov. Yog leej twg muaj siab xav tias nqhis nqaij ntses thiab tuaj na, tuaj nrog peb no. Cov phooj ywg, nej saib no tam sim no pog lawv tab tom muab los mus tshawb cov loj cia tso, muab cov me no coj los faib no na. Muaj ib co loj zog nyob rau tom ntej no. Tau ib phiab no tsis me thiab, yeej ntau kawg nkaus thiab na. Hais qhov qis ces yuav tsum yog 5 lus, sab siab ces 6 lus na. Muab ua lub pob tawb, lub pob tawb nyob nraud. Koj mam muab coj los sib faib. Pas tas thaum wb ntes ntses heev heev ntawd ces koj los khaws qwj no los yog? Txhom ntses ntawd yeej tsis zoo khaws qwj rau qhov tias nrov nrov. Plom ces yus pab ntses khiav tas lawm. Cov koj me nyuam ntses ib nrab, cov koj me nyuam ntses ib nrab. Tau pov tseg. Ris no tsis zoo hnav los? Dab ntsaim, ris no tsis zoo hnav los? Yuav ib lub tais ntxiv. Lub lauj kaub saum koj los tau tab sis mas nrhiav tais ntxiv, tais ntxiv. Nrhiav tais, cov lauj kaub saum koj no dab ntsaim. Tag kis sawv ntxov mus ua nqa, ua ib tuaj rau nqa no. Ib tug koj ces ib tug me pem ntxiv. Nqa es, nqa es, nim no. Nqa ua cov, nqa cov phav txhawb. Koj ces xyuas saib ntxim puas puas tas tsis puv lawm ces ib leeg ib nyuag qab. Ob lus laib thiab. Rau ob qho pem no ces qhov twg tsawg zog ces tso rau. Peb tsib rau, koj ces tus twg tsawg. Muab tus no rau qhov twg koj. Tus koj ces muab hlais ob yam, muab hlais ob yam rau nej, muab hlais ob yam rau nej ob lub ntawm nej los yog rau. Twb noj noj lawm. Los seb dab ntxais koj khaws twg, nyiaj khaws twg khaws. Khaws nyiaj tub, khaws qhov twg khaws. Koj tsis khaws mas. Yog muab tus no rau kuv no na.